Ang ebadero neta, yung dami yan. Abuburihan na naman siguro, simot naman yung kakanan to. Time check, 11 AM, manyarata na. Uli yan guys, ang tingnan yung place mo guys. Yan. Walwalas. Problema yung parking. Safe lang rin motoryo. Yan. At saka makasakyan kayo pa pwedeng-pwede. 11 hours kang magtinda. Nakabenta kang 10 order. 889. Okay mo yun. Dapat consistent ka mo. Wali mo naman, kintuturingal to. Lakas, di ba?